Ke North Liberty Higher Secondary School Jowai, kala Pyniar ke shlem terekam pan sam jingnang jingstad cheki kena kiba wan ki longying kiba duna ha ke yok kot bat ki thain nongkyndong ha Western Hills District. Kani kala pa perthai de ka shimti no uba Richard B Yuria, principal jong ke North Liberty Higher Secondary School pan Pyniar je ke school David and Lois Rees Memorial School tongkiat yuksi aga khat santrik ubnai no pra arhajar arpuan ka tongkiat yoksi mereka shnong ka bajingai kumbasan 4 kilometer na Jowai ke headquarter jang ke West Gentia Hills District. Kini ka school kadai ka balas dang da ki kimi ki pa jang ba Richard ka mem Marguerite SC Uria bat uba S Benasan Uria ki bas dang ye ka lengkha terekam ha kam mission Pat kumju ruban sedang ye ke school David and Lois Rees Memorial School. Kum ke jingstad ban shimti ye ke school. Uba Richard ula khot ye ke admission nadu nursery nadu class A. Ye ke bentau shlem arhajar arpulai arpusau. Pada keju ke por ula khot persang ru ye ke kena school di badan ke sab ye dek kai football. Hagani ke jing persang kidan hendak khat sangut ki kena bala syajit hapok ke sports quota. But kini ki khat sangut kim dan kamban sewe ke by school ban lake school ha David and Lois Rees Memorial School. Shushu hagani ke sni UMLA jong ke Meghalaya constituency ula plipat ba ru yang ke computer lab jong ke school. Ula senyang ru haduk sanlak tengka syagani ke school kum shibenta ban sedang ye ke jinghikai computer ye ki kena nado dang ren. Hagani ke jingyalang play ya ke computer lab nalor UMLA jong ke Meghalaya constituency lujor ki sungo balalong kum kongsan le don langru uma winning garland sungo MBC doloi ke elaka raliang uma chawas lindo nonghikai ko chele kai football uma milan lendra lelot me ki kpa mat ki khna school jong ke school lapen ipo ipeng je ke sni de ke jingstad jingwai de ki khna school jong ke David and Lois Rees Memorial School North Liberty Higher Secondary School. La samru ya ke result jongkani ke school, bala samru ya ke khusnam batbit tam joki khna ke school, bala penong ru ya ke jingle kemen advance Christmas.